Atu gana konfiansa husi povu, ajente PNTL no Forsa Armada sira tenke hatudu ba públiku hodi serví povu no nasaun ho profisionál. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, iha nia diskursu, bainhira halo vizita ba Sentru Formasaun Polísia Akadémika Comoro, kinta-feira semana ne'e. Tuir xefe governu, hakarak povu fó fiar ba ajente polísia no forsa sira tenke hatudu ba públiku, kumpre misaun ne'ebé Estadu tau ba sira, tanba misaun nu'udar PNTL no militár ne'e sagrada. Bele fó fiar ba ajentes de polísia, no mós ba militares sira, ita tenke hatudu iha públiku katak lae, imi-nia misaun atu serví, atu proteje. Ne'e mak imi-nia misaun. Misaun ne'ebé sagrada. Ohin, iha um minuto de silêncio ha'u temi tiha ona. La'ós ha'u-nia avó sira. La'ós ha'u-nia inan-aman. Husi imi rasik. Imi rasik nia família. Imi rasik nia tiu, nia avó balu, nia tia. Mate, mate tanba rai ne'e. La'o husu buat ida ba sira. La husu. Agora imi balun foin sai. Maka'as loos, labele haluha sakrifísiu ne'ebé povu halo. Nia mós husu ba membru PNTL no F-FDTL hotu atu labele haluha povu nia sakrifísiu ne'ebé povu halo ona, tenke serví povu ho domin. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.